Ɣer srid akini, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef wayen i d-yenna Ǧamal Mennad, akken teẓram, d amyurar aqdim n la JSK, diɣen iɛedda melmi kan DTS n la JSK. Ass-agi yewwi-d awal di compétition, atan d'ailleurs à la une, akka tettwalim dakini, à la une, compétition. Donc, ttmen-t-id, nnan-d belli Mennad dit tout. Anda le titre amezwaru, nnan-d que Chennoul ait le courage de citer ceux qui l'ont trahi. Akka teẓram, Chennoul, yenna-as yettwaxdeɛ, d ayfi i tella lḥala-agi n la JSK. Yenna-d ilaq ad yesɛu lkuraj ad d-yini anwa i t-ixedɛen. Donc, yenna-d ilaq diɣenni ad d-yefk isem, ma yella kra wwiɣ-d un joueur neɣ kac ḥaǧa, ad ay-t-id-yefk. Yenna-d diɣenni ticki ara nwali lɣelṭa-nneɣ ad tt-nrukuni, yenna-d tinna d tagnit anda lɣaci ttsemmiḥen ticki ara walin yiwen yesteɛref ɣef wayen d-yenna. Donc, ass-agi, Ǧamal Mennad yewwi-d awal d yiwen n l'entretien di compétition, donc, à la une, akka t-id-tettwalim dakini. À la une i t-id-wwin, Ǧamal Mennad, donc Mennad dit tout. Umbeɛd, l'entretien s yiman-is, di la page, anta la page tura dakini, la page tis 5, i la page tis 5, i d-yewwi awal, l'entretien d aɣezfan, akka tettwalim, ɣef teɣzi, presque twerqet kamel i d-yewwi dakini. Aṭas n leḥwayeǧ i t-id-yehder, nekni, ayen d-yerran lwelha-inu, nekkini surtout, sɣur Ǧamal Mennad, d anda i d-yenna, imi t-isteqsa, donc win i s-ixedmen l'entretien, Mass Boumali, imi t-isteqsa dinna, isteqsa surtout la question yakini: ne pensez-vous pas qu'il faut préparer la saison prochaine dès maintenant? Yenna-yas, mačči axir i tura ad préparin la saison? Yenna-yas netta di tama-s, yenna-yas, il faut d'abord gérer le maintien, car avec le parcours actuel, c'est celui d'une équipe relégable. Voilà d acu i d-yenna. Ɛla ḥsab Ǧamal Mennad, ma tkemmel akka la JSK, tetteddu ɣer la relégation. Yenna-d, donc, il faut d'abord assurer le maintien avant de penser à quoi que ce soit. Il faut réapprendre à gagner à domicile, car lorsqu'on n'arrive pas à gagner à domicile et qu'on enchaîne les défaites, il y a de quoi s'inquiéter. Wagi i d-yenna, donc, akkagi, Ǧamal Mennad, yenna-d la saison dernière, l'équipe avait souffert pour assurer son maintien et il ne faut pas que le même scénario se reproduise. Donc, ɛla ḥsab Ǧamal Mennad, lḥala n la JSK tetteddu ar la relégation. Il faut gérer au maximum, surtout bac kan ur tɣelli ara, ɛla ḥsab-is, akken i t-id-yenna. Imi t-isteqsa, yenna-yas, ugiɣ ad uɣaleɣ d asleɣmay nekkini. Donc, voilà, ma tebɣam ad twalim l'entretien-akini, ad terzum ɣer weɣmis compétition, compétition.com, www.competition.com.dz, di le site internet weɣmis-akini, anda aṭas n lehdur i d-yenna, yewwi-d surtout, yenna-yas ma yella wwiɣ-d nekkini ajewwar neɣ ad yi-d-yini anwa wakini. Donc, imi s-isteqsa ɣef le copinage yeḍran di la JSK, akken teslam a Si Ɛacur Cennul d acu i d-yenna, yenna-yas kul yiwen, wa yettawi-d wakka, wa yettawi-d akka, wa yettawi-d akka, d ayen yessawḍen lḥala-yakini n la JSK. Donc, voilà, ilaq ad teɣrem l'entretien-akini, parce que awal i d-yenna Ǧamal Mennad, imahat, c'est vraiment intéressant, i xaṭer iɛac tamɛict iɛac di la JSK, donc iḥuss belli lḥala diri-tt. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. L'entretien, il est long, nniɣ-awen, ma drus, isteqsa-t acḥal, yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 isteqsiyen i s-yefka Ǧamal Mennad i Ǧamal Mennad, u netta iǧaweb-d akken iwala. Yewwi-d awal ɣef winat, ɣef la transparence et la gestion. Yenna-d ilaq ad tili la transparence et la gestion. Donc, il y a des choses qui doivent être gardées secrètes, mais elles ne concernent que le club, ils ne doivent pas sortir, sinon il faut de la transparence pour que les supporters sachent ce qui se passe dans leur club. Hata amek i d-yenna Ǧamal Mennad, yenna-yas, aseqsi aneggaru, vous croyez donc que la JSK a besoin plus que jamais de ses supporters ? Yenna-yas, bien sûr, il faut l'union de tous les supporters pour qu'elle assure le plus tôt possible son maintien en Ligue 1. Je ne vous cache pas que ça fait mal de voir la JSK où elle est actuellement. J'espère qu'elle ne mettra pas beaucoup de temps pour qu'elle sorte la tête de l'eau. Voilà d acu i d-yenna Ǧamal Mennad, akka nniɣ-awen, la page complète, akka i d-tewwi compétition, pratiquement, ɣef wayakini. Donc, rzut, ma tebɣam ad twalim l'entretien-akini di compétition, www.competition.dz. Aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i d-yenna, bɣiɣ ara tent-id-hedreɣ nekki akkagi, ad tent-twalim di l'entretien-nni, bien sûr, i d-yewwi le confrère-akini, Mass Boumali, qui fait un travail, yettabaɛ mliḥ la JSK. Donc, voilà.